tini o Hejamara laharo norok je kasumani tamo bai kasukha? Tini chwng lama kasumani hwnkhe kaham kaisa no. Chini oro 2015 ni ending hoite je English medium khulumani. Daksa pondo 2023 kana nai tongkha. Daksa pondo English teacher ni English mane English background ni teacher kwrwi kho. Haini bagwi. Hwnkhe tabuk oroni English teacher je kwrwi mane tabuk demand khaimani norok sakno naisingwi tong? Tabuk ni chwng naising tongo je proshasonni borok hai tong. Kono IAS department hai borok haiya koi. Chwng writing gori tong je 15 day ni bisingo, 15 day ni bisingo chwngno teacher recruitment oro mane teacher tongnani bagwi English background. Oro IAS rok phatma phaikha? IAS phaikha tabuk. Phaikha. IAS phai tamo kok rikha norokno? Bo sabo chwng likhito sinai de. Likhito sinai to, likhito sinai bengya chwngno writing gori kwlangni saka. Chwngno likhito ri sao, chwng likhito maya saka. DM, SDM rok phate phaikha? Kuno SDM ni DC phaikha. Oh, acha. Hwnkhe tak joto kuno solution thangya kho? Tak solution haya kho, tak borok writing chwngno kagoj kwlangnai, writing ri khai chwng mago. Jodi se borok bai khe solution khaiya, hwnkhe norok bwswk jotoi tongnai oro? Jeswk din tongman. Norok nangkhe chwng school bondo khainai. Norok hwnkhe mo tabuk teacher ni guardian.